IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Umuna at PBA career ejection ken umuna amulta tiligan ni NLEX Road Warriors coach Jong Wichico. Dagiti na pasama kalpasan aminulta ti PBA ni Wichico iti 20,000 pesos kalpasan na thrown out na ito ay kontra Meralco Bulls kapo iti physical contact na iti game official iti namatbati a final 2 minutes iti ayam kontra Meralco Bulls iti laing Biyernes. Sigon ken Commissioner Willie Marcial, automatic amulta da ito no sagiden ti siya sinuman dagiti game officials. Malaksid ken Wichico minulta pa iti PBA ni TNT forward Calvin Oftana gapo iti flagrant foul penalty 2 kontra ken Titan Ultra rookie Mark Denver Omega. Dahil mo na ang ejection iti karir ni Oftana asigon ken kuana nga saan na nga ingagara amadangran na iti rupa ni Omega ngagturong iti basket. Sigun pa ken Marcial nga automatic thrown out no flagrant foul penalty 2. Daytoy malaksid kadagiti duwa na multa pa ken italaing ang reserve ti Meralco Bulls active consultant Nenad Vicinic iti pares medlang agatad kalpasan iti panagturong na iti table officials tapno komprontahen dagiti referees kalpasan iti panakabak pailayang iti Bulls kontra San Miguel Beer iti game 2 iti season 48 Philippine Cup Finals. Para iti IFM Sports, dating idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.